зоз Нового Саду сцигли нови два пластични гордови од медицинскей пластики и мулярка, а други гордови треба же би сцигли ище по соботу. Поволанка за оберачку упуцена шицким акционером, их фамелийом, госцом, як и шицким тим цо до Шиду приходзели на роботни акциї, кед ше робело на пошорйованю пиньвици и средством информованя. Сход на соботу на 8 годзин пред владическу резиденцию. Оберачка, кед допущи хвиля, будзе тирвац по 14 годзин. Потим ше будзе млєц грозно, а домашнї рихтаю и заєднїцку вечеру. За приход може ше наявиц до нашей парохиї на телефон число 022 710 305 по пияток вечар.